Foila sual óilde, añára hoçé accílam, keén accílam, Arkanor bebacá ókkol keéngorí goré, alcas keéngorí goré, bisar asar keéngorí goré, decóre keéngorí sóole, híin añára musolman ókkol aiccí ká, híin mozin gorí añára decóre sóoilli, razar ziín buddí foracóma diya foré, ziín niki dec sola foré, híin añára kom goijjí. Musolmane Borma, Arkanor mazé foila cúrut gaán ainné dé. Gaán aní loráir mazé oinno koumoré zita foijjonto gorí di din musolmane. Añára zar zar bote tete tinnán sualoré nizeré nize fusár loó foribó. Añára age hoçé accílam, keén accílam? Ehón añára hoçé así, keén así? Sárme añára hoçé zaa foribó, yíanoré ar keéngorí niyom hoóde sual iín añárattú nize nize di, iín mozin añára iínoré zodi gour goillé, toi añára future, añára sárme, añárálla mustokbal añárálla bála óibo dé, noóile zetót añára háraf obostát zaiyum. Tóile añára foila sual óilde añára keén accílam, hoçé accílam. Toi ibá añára de ziyán niki aijjar age ze hál ókkol giyé goi, híin óilde añára cúnali ottó. Bormar mazé 5 century, 8 century ikká musolman aiccé, musolman eçe accíl de manúic eçe mili zuli, musolmanor uggúa guccí ói giyé goi. Toi musolmanor ze niki dórmo, hormo mozin zendilla ókkol, ei iye ókkol asé, ham ókkol asé, íin goríyore Arkanor mazé, Arkanor culture ore develop goijjé. Tarfore 15 century r mazé ziyót Arkanor razare Borma ai dumrai diyé, añára Bengalottú musolman ókkole aiyóre, e Bormar íinoré lorai gorí, Arkanoré loi, Arkanor razare uwá gorai dilam. Eçe foila añára dui dhai accíl, foila dhai mazé 20,000, General Oli Khanor andare, tarfore 30,000, General Sindi Khanor andare aiyóre Arkanor raijjore loi di, Arkanor razare uwá gorai dilam. Tarfor óilde ki, fore añára ziín accíl íin óilde Arkanor bebacá ókkol keéngorí goré, alcas keéngorí goré, bisar asar keéngorí goré, decóre keéngorí sóole, híin añára musolman ókkol aiccí ká, híin mozin gorí añára decóre sóoilli, de, razar ziín buddí foracóma diya foré, ziín niki dec sola foré, híin añára kom goijjí. Toi añára musolmane Borma, Arkanor mazé foila cúrut gaán ainné dé. Gaán aní loráir mazé oinno koumoré zita foijjonto gorí di din musolmane. Ar Arkanor musolman ókkol zeén niki giya mazé razare solaiyé, héndilla e decor alcas iínor mazé musolman ókkol gorí Arkanor mazé protection óibolla goijjé dé iín añára musolman ókkol. Tar mani óilde añára Arkanor raijjo óite, Arkanor decor zedún niki alcas zedún gora foré, iín ókkol añára musolman ókkol gorí dec yíanoré tekailam, yíanoré dóro goijjílam. Yíanor mazé añárar last zibá niki Arkanor raza accíl, íba musolman, íbar nam Amanatullah Khan. Íbaré Borma aiyóre hári loi añára Bormar andare fori giyé goi. Yián óilde añára age keén accílam hoóde yián. Te añára age zendilla accílam, sárme zodi endilla no óile, yián ar dahá raikká zodi añára zai fari de óile, añáralla sárme bobiccat bála óibo de. Tolla añára kunottú buzá foribó de, añára keéngorí accílam hoóde yiánoré buzá foribó. Zita Channel. Acá raikkúm.